Jadi Kang, udah mulai Kang. Tuhan itu tidak pernah menjanjikan mentari itu selalu bersinar. Tapi I am tree. Bunga selalu mekar. Iya. Ya kan? Tapi percayalah Kang, Tuhan pasti menciptakan pelangi di setiap badai. Cakep. Senyum di setiap air mata. Cakep. Lagi Jawaban dari setiap doa. Cakep. Masak air. Masak Enggak. air.